Tak, cześć siemaneczko, z tej strony Kamil. Jesteśmy dzisiaj w Farmingu 15 z chłopakami. Dzisiaj jesteśmy z Sebą Siemaneczko. i z Denisem. Cześć, witam wszystkich. Tak, i będziemy robić żniwa. Pszeniczne. Zobaczymy zaraz jakie, bo jadę w pole i zobaczę jakie to jest pole tak naprawdę, szczerze. Może chłopaki powiecie, co wy robicie u siebie? Seba, może ty zaczniesz? Ja aktualnie tylko przeglądarkę dzisiaj przeglądam. A, Seba na spokoju dzisiaj, nie? A ty, Denis, co robisz? No, sprzątam na farmie. Denis, Denis, przepraszam, gra dzisiaj w 15 na tej mapce, co gramy multi. Więc na tylko włączę. Strasznie głośny ten kombajn. Ci chłopaki na spokojnie. Denis tam właśnie robi na tym, na tej mapce, na tym zapisie, co będziemy nagrywali kolejny odcinek. Tam on porobił troszeczkę, bo pozmieniał tam parę rzeczy, co nie? Denis, tam coś zmieniałeś na mapce? No, parę budynków dodałem, bo na mapce jest wdupczony skrypt sypywania zboża do stodoły, żeśmy dodali parę wiat, żeby na ziemię wysypywać. Do tego jest dodana jeszcze jedna wiata, czy tam taka stodoła mała na maszyny i 2 wiaty do farmy z strony góry. Jak ktoś grał, to wie gdzie to jest. Tak, więc nowa mapa jest Polish Small Village, jeżeli dobrze pamiętam. Stop Teamu, nie? Tak, tak. No, więc... Jutro ukaże się odcineczek także z multi i miał być we wtorek, w poniedziałek miał być z World of Tanks, ale nie wyszedł mi po prostu. World of Tanks. Z multi pewnie będzie żniwa będą. Tak mi się wydaje. A nie, a może Nie. sypać granul na polach. Tak, bo chyba tam kupowaliśmy ten big bagi do nawozu, No, nie? big bagi żeśmy składowali. W sumie sporo tego mamy, nie? No. Przyczepa tego, była przyczepa Przyczepa big bagów no, z nawozami, nasion z nasionami przyczepa i big tego bagów saletry. z saletry, no, dokładnie. Więc... Mamy na jutro przygotowane na spokoju, więc spokojnie. Także dzisiaj pokoszę tylko to pole z tego powodu, że ta godzina nie inna. Możecie sobie zobaczyć, jest za 10, za 20, 12. Chciałbym go jeszcze wrzucić dzisiaj do obróbki. Żywą rano go wrzucić na YouTube. Że najważniejsze, ludzie, co jest? Zapraszam was na nasz fanpage. To jest najważniejsze, bo mamy bardzo mało osób, a ktoś, kto nas ogląda, wbija na nasz fanpage, lajkuje go, więc później stamtąd może będzie widział, kiedy filmik został dodany i kiedy będą. Ja się postaram zrobić jakąś fajną prezentację, nie prezentację, tylko jakiś fajny plan tygodnia z nagrywaniem. Myślę, że po prostu nam to wszystko wyjdzie. Że po prostu fajnie by było, jakby was było o wiele więcej. Bo jest dużo osób, bo
Tak jak na tym pierwszym odcinku z Zalewu Wiślanego, co nagrywałem na nowym sprzęcie. 153 osoby. Cieszy mnie to bardzo. No wiadomo, z czasem będzie ich coraz więcej, mam nadzieję. Wiadomo, no nie oczekuję, że po godzinie wrzucenia filmiku od razu będzie 1000 osób, co nie? To wiecie, to jest moje marzenie na kiedyś, no wiadomo, nie? Każdego początkującego youtubera. Mam chłopaków, tu kolegów, którzy będą mi pomagać za każdym razem, mam nadzieję. Ja ci powiem tak, że jak dasz szansę, to mogę tam popróbować jakieś screenshoty pododawać. Pewnie, to mogę cię To zrobić się dzieje, nie? mogę cię zrobić redaktorem. Dobra, to jak dzisiaj... No ale kiedyś tam, tak mówiłeś, to będziemy liczyć. No, to wiadomo. No to wiesz, nie? screenshota zawsze rzuca szybciej niż filmik, zawsze tam jakiś tam aktualność, nie? Co tam robisz, co się dzieje. No wiadomo, nie? Tam Zetorek stoi, który najwyżej podjedziemy, jak będziemy mieli, zobaczymy ile tam procent. Słabo sypie strasznie. Pewnie, to tak jak Denis powiedział, no będzie dorzucał czy coś, to ja mu po prostu zrobię go redaktorem na naszym fanpage'u. No, także no ludzie, zapraszam, to jest najważniejsze, zapraszam was do tego, żebyście lajkowali i filmy, i fanpage, co nie? Ja w ogóle sobie dzisiaj tak siedziałem, co nie? I sobie pomyślałem, żeby zakupić kamerę, albo tą, co na razie mam w telefonie i nagrywać z realnego gospodarstwa, co nie? Aha. Ja mam takie gospodarstwo, gdzie z zaprzyjaźnionym rolnikiem jestem, więc ogólnie na wsi, no u nas sobie wiesz, którzy to są spaczyńscy do Krzyśka, co nie? Chłop praktycznie pracuje na roli sam, tam od czasu do czasu mu syn pomoże, no wiadomo, syn ma rodzinę, więc chłop bez ręki pracuje, co nie? Bo mu urwała maszyna, to więc wiesz. No wiem, ale ja, wiesz, zasobów u niego nie szukałem. Co? Ja u niego roboty nie szukałem. A ja właśnie chyba kiedyś jak będę w Jankowicach, to podjadę do nich i tak go się zapytam, czy można by było kiedyś zrobić po prostu taki film od nich, co nie? Jak wygląda ich gospodarstwo i ogólnie. Też ludzie, ci co oglądają, napiszcie co myślicie o tym, pomyślę po prostu, bo to... Dla mnie to podjechać się zapytać to jest żaden problem, co nie? Kamile, ty tam poogarnie tą Camtasia, nie wiem, ty to w Vegasie montujesz, nie? Nie, ja w Camtasia Studio. No, to poogarniaj tam timelapsy i spróbujemy tam jakieś intro dołożyć do tych filmików. Też myślałem o tym, ja już mam ten... Właśnie muszę ogarnąć to, jak to się przyspiesza i ogólnie i można coś pomyśleć, co nie? To grunt, podstawa sukcesu to jest, żeby znaleźć jakąś dobrą muzę do tego. Dokładnie. Tak, muza i potem to tam podkład to już tam walić, nie? Żeby coś było, nie? Ale jak jakaś taka fajna wpadająca w ucho muza, to fajnie. No, żeby No. to nie było znowu kurde 10 minut intra, nie? Tylko no, chwila, nie? Takie. Muzykę mam w Zapraszam na sumie. film, nie? Czy coś takiego. Mam w sumie muzykę. Później wam puszczę. Fajnie. No i jest parę takich rzeczy, których jeszcze trzeba podpracować na tym.
po prostu z czasem, jak już zaczniemy to bardziej tak ogarniać, no to będzie coraz więcej tych rzeczy takich dodatkowych, nowych, co nie? No bo wiadomo, no, jak chcę nagrywać filmiki, no to po prostu będę się starał kupować oryginalne płyty, żeby wiecie, żeby to było tak, że po prostu ja nie idę na skróty, bo niektórzy pewnie myślą, o, tu grałem w Eurotracka 2 ściąganego, poleciałem na skróty, już go ściągałem, co nie? Dobra, ja pójdę, kupię tego Eurotracka 2 i będę na multi ciupał i jeżeli mi będzie dobrze nagrywało, to będę nagrywał go z oryginalnej płyty na multiplayerze. Jak nie inaczej. Ja się no jeszcze się uczę. Jestem uczniem nie budowlanki, tylko mechanika samochodowego. Na praktykach mi nie płacą jakiś, nie wiem, góra pieniędzy, więc mi też jest, ja nie chcę po prostu mamę prosić o pieniądze, bo wiecie, no jakoś głupio się, ja na przykład ja mam taką mentalność, że głupio mi się zapytać mamy, żeby mi dała na przykład tam 5 dych, żebym sobie grę do kurwy kupił, co nie? I są inne ważniejsze, potrzebne rzeczy niż to po prostu. Moim zdaniem każdy, kto chce sobie grę kupić, to powinien sobie sam na nią zarobić i tyle, co nie? Dokładnie. Aha, co chciałem powiedzieć, jak tam macie coś, jakieś pytania albo coś, to dawajcie w komentarze, bo to zawsze można jakiś temat poruszyć z tego, nie? Na No. filmie, żeby taka cisza nie była martwa, albo tam gadanie o dupie maryny, no bo jak jest jakiś temat, to się to chyba ciekawiej słucha niż takie tam, co ja robię dzisiaj na obiad, nie? No Na to przykład już tak jak motywacja na przykład tak wam powiem taki temat, co nawinął nam się wczoraj na tym. Szkoda, że niestety to się tak zakończyło, że zostaje wyrzucony z TS-a. Ale zdarza się nawet najlepszym. Tak więc no, ja się przesiądę szybko do traktora. Ja nawet nie wiem co jakoś się czajcie bazę? Zaraz zobaczymy. Jęczmień, dobra. Także wysypiemy to na traktor szybko i... Klaudia, jaki tam czas jest? 12 minut 43 Okay. No, to jednak filmik będzie krótszy, bo to nawet nie spodziewałem się, że to takie szybkie koszenie będzie. Bo jest 12 minuta. Czekajcie, ja jeszcze zobaczę. Chłopaki, nie obrazicie się, bo ja tu mam jeszcze jedno pole takie małe. To może ja na tym odcinku jeszcze szarpnąłbym. Mam nadzieję, że jeżeli to jęczmień, to szarpnę, co nie? Jeżeli nie, no to po prostu zakończymy to teraz, nie? Nie, to jest pszenica jednak, więc... A nie będę już szukał jęczmienia. Tak więc też napiszcie ludziska, co byście chcieli w następnym odcinku, napiszcie mi, bo zrobimy może tak, że po prostu może nagram coś ciekawszego, coś. Ja myślę o sianokosach, tylko że ja już wszystkie łąki wykoszałem. Więc ciężko będzie. Szkoda, że nie ma w LS-ie paru rodzajów taką trawę, nie? Że jedna jest na przykład bardziej wartościowa do sprzedania, a druga jest bardziej wartościowa do krów, nie wiem, tam No normalna, lucerna, że... to by było dobre, wiesz? W sumie też nie pomyśleli o wartościach tego, nie? Że może być ziemia, klasy ziemi, tak. O no, to też by było Tego nie dobre. było nigdzie w LS-ie, no. My możemy sobie też gadać, co nie? Dokładnie. Ale to jest dobry temat, co nie? Tak naprawdę, bo... Powiedzcie mi gdzieś... Można ogarnąć temat... Teraz, bo ja akurat teraz pomyślałem, że może zrobić jeszcze, kupić krowy i je nakarmić. Można ogarnąć, gdzie może...
jak tam Denis twierdzisz, może ciebie się zapytam. Powiedz mi może gdzie ze swoich źródeł gdzieś tam wyczytałeś albo coś. Najlepsza ziemia jest, na jakim województwie albo coś takiego, jeżeli wiesz coś takiego. A jeżeli nie, no to oczywiście piszcie też w komentarzach, co nie? To jest typowo pytanie do was, może tutaj Denis nam coś opowie, Seba. Kurde, gdzie są najlepsze, to ja ci nie powiem, bo nie wiem, nie? Ale u mnie to jest taka klasa od drugiej, trzeciej A, trzecia B. No i potem takie piaski, ale tak ogólnie to ziemia na moim terenie nie jest. A gdzie są najlepsze, to nie mam pojęcia, nie? No to oczywiście, jeżeli ktoś wie czy coś, to piszcie w komentarzach. To też może być coś ciekawego, wiadomo, no jeżeli zadacie nam jakieś pytanka czy coś, my na nie na pewno odpowiemy, co nie? Wiadomo, no na pewno tych pytanek nie będzie na pewno góra na początek, ale zawsze te kilka pytań, co nam zadacie, to my na pewno na nie odpowiemy, bo i my przy okazji będziemy mieli coś, co możemy o czymś gadać, tak? Bo to jest jakiś temat cały czas, co nie? W ogóle muszę sobie łychę kupić, co nie? To chyba uniwersalne wiadro. Tylko ja nie wiem, czy to jest do... A nie, to nie jest ten. Ej, chłopaki? Który to jest do tego? Dobra, to ten wejdzie. Spoko. Już sam sobie poradziłem. Spoko. Muszę się tylko przyłączyć. No. Ty tam, Kamil, wiesz, jakie wy macie u was tam w klasie ziemi? Nie, ja tutaj akurat, wiesz co? 5. i 7. Nigdy w to się tak nie zagłębiałem, no ale Seba powiedział, no 5., 7. Nie wiem. Zdarzają się trójki czasem. Powiem wam, u nas na pewno jest, u nas jest na pewno ciężka ziemia z tego powodu, że niedaleko mamy dużo to nieraz jest, z jednej strony jest dużo łąk, nie łąk, tylko mamy takie lekkie podmokłe tereny, dlatego może nie jest aż taka dobra ta ziemia, co nie? No tak, tak. Bo zdarzają się u nas po prostu podmokłe tereny. A kto tam od naszych mieszka blisko Krapkowic? Krapkowic? Damian czy ktoś? No chyba damy. Nie wiem, nie powiem. My na pewno, Ktoś mówił, że ktoś mieszka blisko Krapkowic. my mamy kawałek z sobą do Krapkowic, więc wiesz. Tak, ludziska, od razu kupię sobie krowy, bo zapomniałem o nich. Ty tam mieszkasz niedaleko tego kombinatu, nie? Co tam jest największego, co ma 10 000 hektarów, nie? No, 8,5. A powiem ci, jedni mówią 8,5, jedni mówią 12, inni mówią 10 000 i tak nie wiadomo kogo słuchać, wiesz? Wiesz, z mojego domu widać jak oborę nową budują, nie na 2000 sztuk bydła. Ile? 2000. O kur... No, jeszcze obory nie są zbudowane, już się kiszonka kisinie. No niestety, tam jest taka pompa w tym kombinacie, że to kurwa, tam nie ma, znaczy nie tyle co miejsca na pomyłkę, bo pomyłki się zdarzają też, nie? Ale chodzi o to, że kurwa tam musi być taka pompa z robotą, że oni muszą się ze wszystkim wyrabiać. No chłopie, jak ostatnio wapno sypali, nie? To kurde biało było chyba na kurde 3 km w każdą stronę, nie? Ale oni mają te na pewno rozsiewacze po 10 ton, nie? Tak, oni mają tego co masz w LS-ie, masz ten na kółkach, nie? Z Amazona. O, to kurwa, I to JCB to rozsypują. to Ale on oni w 7... tych JCB oni mają GPS-y, nie? Że to możesz sobie siąść i nic nie robisz, książkę czytać, bo to ci samo kieruje na polu. To on bierze od 7 do 10 ton na siebie. Nie wiem czy oni tam
tylko ten wapno sypali czy coś tam, ale mówię wam, kurde, jak mgła, nie? To znaczy zależy też od dawki ustawienia, no bo wapna, znaczy dawkę wapna też ustawia na hektar, ile ma wysiać, nie? Ale wapna chyba dużo sypiesz, nie? Jak to Tak, widzę ten- u nas RCW albo coś tam, to tak dużo tego idzie. To znaczy się chodzi o to, że Na pewno Tak. więcej niż nawozów, nie? no tak, ale RCW jest bardzo ciężko niby ustawić, wiesz, i niby tak sobie po części niektórzy rolnicy odpuszczają ustawianie, wiesz, RCW, bo jest niby ciężko. Aha. Nasypie tyle, ile nasypie, wysieje, ile ma wysiać. Tyle. Tak. Ale jest ktoś, kto ma więcej, wiesz, tej cierpliwości i stara się to ustawić, żeby, wiesz, wyliczyć. No było jak sobie. najlepiej, nie? Najlepiej jest, no bo jak za dużo wysiejesz, to albo czy coś za dużo naładujesz, a z tego zostanie, to gdzie to potem rozrzucisz? No tak. Ma gdzie tego rozwalić, nie? Zaprawę do cegieł się zrobisz. Ja tam dwójkiem Mirkiem w las żeśmy wlali to. Jak nam zostawało. Dobra ludziska, taki mały zrobiliśmy paszowodzik, krówki kupiliśmy, fajnie one wyglądają, to na takim małym pastwisku takie wielkie krowiska. Nie, A u was tam na Opolu buraki kopią, czy nie? Znaczy sadzą? Sieją. no Sieją. właśnie Czy kolega właśnie się buraki. To macie teren pod górę. Jest taki gostek, który ma 1500 hektarów niedaleko nas, mieszka w Ptakowicach, wiesz? I on zajmuje się między innymi też, że sieje cebulę. Zbiera kombajnem do cebuli, wiesz? No to u nas też. Tak, tylko że jakby ci to powiedzieć, no u was całkiem to inaczej wygląda. U was jest o wiele lepsze tereny są i ogólnie, co nie? U was, no u No ciebie nie tam. wiem, u nas na wsi ma taki gościu, nie wiem ile hektarów, 200 albo jest 150, ale zajmuje się tego, nie, ziemniakami. Ma tam z grima tą dwurzędową, tą do ziemniaków. Tak? No ale to kurde, kopie od wiosny aż do jesieni. A to tego Grimet Ektrona ma, nie? Nie wiem jak się nazywa. Tak, tylko że on Że same urzędowe ziemniaki osoby. ma, co nie? Bo on same ziemniaki ma. No nie no, musi zmieniać, nie możesz się cały czas tego samego. Prawnie masz zabronione, że nie możesz się cały czas. Ale to Niby ma tam jest- z takim od niego kumplem, że że jak posieje pszenicę, to on mu skosi, a tam ten drugi mu opryska i takie tam deale robią. Na przykład przy zbiorze buraka jest tak, że na przykład buraka musisz sprytmować, co nie? A jest tak na przykład teraz, że nie możesz go poładować sobie normalnie ładowarką czy kwadromą na ciężarówkę buraka, tylko musi przyjechać do tego specjalna maszyna, która... No ropa musi przyjechać, nie? Co? Ropa, tak. No, dobra chłopaki, mysza ja się skończyłem już. No. Zrobimy małe podsumowanko, tak więc ja wykosiłem ci tamto pole i kupiłem i nakarmiłem krowy. Więc dzięki za obejrzenie mojego filmiku, byli z nami dzisiaj Seba No, siemaneczku, do zobaczenia. i Denis. No na razie. No cześć, dzięki, na razie.